Es común que el clutch haga un ruido extraño, un zumbido anormal, ya sea al pisar el clutch o al soltar el clutch. ¿Cuál es el problema? ¿Es solo el clutch? ¿O la caja de velocidades también? En este video te lo mostraré. Inicialmente, el primer caso es cuando nosotros pisamos y soltamos el clutch, suena un golpeteo. Esto suele suceder cuando el clutch, específicamente el diafragma, ya es muy viejo o es de mala calidad. Cuando nosotros pisamos el clutch, el collarín flexiona al diafragma y este suele hacer un crujido molesto. O otra causa para este problema puede ser el perno del pedal del clutch. Se localiza arriba del pedal y cuando este perno ya está muy desgastado, al pisar el clutch suena un golpeteo, como un crujido. Es necesario cambiarlo para eliminar el ruido. El caso 2 o otra causa común de ruido en el clutch y que es muy común es cuando nosotros pisamos y mantenemos abajo el pedal, suena un zumbido continuo que cesa cuando nosotros levantamos el clutch. Comúnmente este sonido aumenta su intensidad conforme nosotros bajemos el pedal. Este problema es muy común y casi siempre suele ser el collarín. Este collarín tiene un valero interno que con el tiempo se reseca y se desgasta. Por lo tanto, cuando pisamos el clutch, el collarín hace contacto con el diafragma y comienza a funcionar el valero, un valero reseco que causa ruido. Aquí tengo un collarín nuevo y un collarín usado. Notamos cómo el collarín usado hace ruido, el valero está dañado. A comparación del collarín nuevo, que el valero viene bien engrasado, no hace ruido. Lo que puedes hacer y lo que es recomendado es cambiar el collarín completo, que comúnmente ya viene incluido en el kit de embrague. O la otra opción es llevar el collarín usado a alguna prensa y cambiarle el valero para su posterior instalación. El siguiente caso, el caso 3, es cuando el pedal está abajo y lo soltamos que suba y ya con el pedal arriba se escuche un zumbido, ya sea que esté en neutral, primera o segunda o cualquier velocidad. Este problema suele ser cuando el disco del clutch ya está muy desgastado. La pasta de contacto que lleva el disco en la parte superior se desgasta, a tal grado que se desgasta lo suficiente que desaparece y quedan a la vista los remaches del disco. Estos remaches, cuando el disco está girando y el pedal arriba, hacen contacto con el volante de inercia y fricciona metal con metal del perno con el volante de inercia. Cuando sucede esto hay que reemplazar el disco de embrague por uno nuevo que tenga suficiente pasta de contacto. También seguramente se rasgó y se dañó el volante de inercia. Hay que mandarlo a desbastar o cepillar a alguna rectificadora. Aquí tengo un embrague nuevo de una camioneta Nissan y con un vernier mido la profundidad de la pasta al perno, que son 1.5 milímetros, porque está nuevo. Se recomienda cambiar el disco del clutch cuando la profundidad es menor a 0.3 milímetros. Otra causa que podría ser el mismo síntoma del sonido con el clutch arriba puede ser que precisamente también por desgaste del disco del clutch, los muelles o resortes transversales del disco choquen con el volante, causando también un desgaste mutuo del volante y del disco. Igualmente otra causa para este síntoma puede ser desafortunadamente la caja de velocidades. Hay ocasiones que algún valero interno de la caja de velocidades se encuentra dañado y hace el mismo síntoma. Es importante que te cerciores bien de dónde proviene exactamente el sonido. Puedes utilizar algún estetoscopio para averiguar la procedencia del sonido. Aquí te dejo un video que he realizado acerca del estetoscopio. Ahora conoces cuáles son las causas de los ruidos comunes del clutch. Recuerda que otras señales indicativas que ya hay que cambiar el embrague son cuando el pedal está muy duro de pisarlo, existe mucha rigidez. También cuando el embrague corta muy arriba o patina el disco. Es decir, cuando estemos en alguna pendiente, alguna subida y ponemos velocidad, el motor acelera y no responden las llantas. Suena algo extraño y huele a quemado. Es ahí cuando patina el clutch. Con esto ya tienes alguna noción de problemas probables en el clutch. Si te gustó, dale like y suscríbete. Sin más, esto es todo por el video. Muchas gracias. Hasta luego. Perfect.